Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas hnub no kuv tseem muaj sij hawm thiab muaj caij nyoog los muab zaj xov xwm no rau nej tau mloog mus ntxiv thiab. Zaj xov xwm no kuj yog los ntawm lub teb chaws Nplog uas yog Nplog lub npus ywg dej thuaj 18 lub xeev nyob rau teb chaws Nplog no. Raws li cov tub ceev xwm uas yog nyob phab nej cov lab cos thuaj 18 lub xeev nyob hauv teb chaws Nplog no tau qhia paub hais tias hnub vas thib 13 lub plaub hlis txog hnub vas thib 16 lub plaub hlis ntuj xyoo 2018 no. Raws li cov tub ceev xwm xaj lwm uas yog Nplog lub tsiab peb caug ywg dej tag los no, muaj tsheb sib nraus thiab muaj ub pab tib hej yog 3000 rau zaus, muaj qhov chaw puas yog 522 zaus, puas me yog 242 zaus, puas ntau tshaj yog 264 zaus. Cov tsheb uas puas lawv siv caij tsis tau lawm yog 16 lub. Cov neeg uas raug mob tag nrho yog 557 leej, raug mob me yog 267 leej, raug mob sab heev muaj 218 leej, raug mob dam tes dam taw yog 72 leeg, thiab raug mob uas tuag lawm muaj yog 43 leej. Raws li cov tub ceev xwm xaj lwm cov tuag xyoo tas los no, xyoo no nce plaub leeg ntxiv lawm. Yog li ntawd peb mus saib thiab mloog ntawm lub xeev Nab Qhov Luam Vees Cas seb zoo li cas. Raws li cov tub ceev xwm nyob ntawm xeev Nab Qhov Luam Vees Cas xaj lwm muaj tsheb sib nraus yog 34 zaus, muaj neeg raug mob yog 45 leej, tuag yog xya leej. Zaj xov xwm no kuj yog los xaus li no lawm xwb. Thov ua tsaug rau cov phooj ywg uas nej tseem muaj sij hawm thiab muaj caij nyoog los mloog kuv zaj xov xwm no thiab. Thov ua tsaug ntau.